Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀан цӀе я аят, я хьадис тӀехь долуш долу кехат дӀакхосса мегар дац те вай дуьненан керахь? ДӀакхосса мегар дац, иза лара деза, иза сий дан деза. Иза дин чуьра аравала доккха къа ма ду. АллахӀан цӀе, аяташ, субхьанаху ва таӀала, уьш дӀакхиссар мегар дац, дин чуьра аравала доккха къа ду иза. Шу квартире Ӏаш хиларх, шу квартири чуьра ара ца довла. Квартири чуьра ара ца довла шу, ара ма девллина дагор ду-кх. Цхьана нацкъар а ваьлла, дагийчхьана дӀа ца долу иза. Хьо ара волчу, я кисина дилла, ара волчу хенахь ара ма ваьллина дагор ду аса алий. Хьайн сирамкаш эций, кисина дилла ара ваьлчхьана дагор ду ахь, я цхьа а лелаш воццуш, я лаьттах дуллур ду ахь иза. Амма мусорки чу дӀа ма кхосса, дера ма кхосса, и мегар дац хьуна вай дуьненан керахь. АллахӀ Дала лардойла вай цу хӀуманах. Муьлха аят я АллахӀан цӀераш, я хьадис тӀехь долуш долу кехат дӀакхосса мегар дац. Я иза дагаде, я иза цхьаьнах лаьттах дол, я дӀадилла. Валлаху аӀлам.